Saluton al tio, jeni vu dirvi, tio, kai hodiaŭ mi volas rakonti al vi pri tio, kio okazis al mi, ĉar estis ege feka afero. Do kio okazis? Nu, hodiaŭ mi kaj la edzino decidis ferii, kaj ni decidis ferii de hodiaŭ ĝis merkrednokte, mi kredas. Kaj ni volas ferii en tre pejzaĝa loko, kiu estas norde de Sidnejo. Ĝi estas entute 3 horojn norde de Sidnejo. Kaj vi ne povas atingi ĝin per buso aŭ per trajno. Vi devas uzi aŭton. Kaj mi ne havas aŭton. Antaŭ 6 monatoj mia aŭto rompiĝis. Do ni devas lui aŭton. Kaj mi serĉis Sidnejon por butiko de kiu mi povas lui aŭton, kaj ĝi ne estas tiom multekosta. Kaj mi trovis, ke estas bona butiko en la norda parto de Sidnejo. Kaj tio signifas, ke mi devas kapti trajnon dum horo por lui la aŭton, sed tio ne estas tiom malbona. Do mi kaj la edzino pakis ĉion en 2 valizojn, kaj la valizoj estas ege pezaj, do mi decidis tiri la valizojn dum mia edzino postsekvas min. Do ni pakis ĉion, kaj tiam ni promenis ĝis la stacidomo, entrajniĝis kaj tiam kaptis la trajnon ĝis Atamen, kaj Atamen estas en la norda parto de Sidnejo. Kaj kiam ni eltrajniĝis, ni fakte devas kapti taksion, ĉar la butiko estas eble 30 minutojn forpiede, kaj estis ege varme kaj mi ne volas ŝvifi ĉien. Do ni luis taksion kaj ni kaptis la taksion ĝis la butiko, sed kiam ni alvenis, ni eltrovis, ke feke ĝi estas fermita. Ŝajnis, ke la butiko ne estas malfermita dimanĉe, sed mi fakte antaŭmendis mian aŭton de tiu butiko, kaj ili diris, ke vi povas veni dimanĉe kaj simple preni vian aŭton, sed la tuta butiko estas fermita. Kion mi povas fari? Do mi diris al la taksio, nu ĉu estas aliaj butikoj proksimaj de kiuj mi povas lui aŭton, kaj li diris, nu estas 4 entute. Do ni vojaĝis de unu butiko ĝis la posta, do butikon post butiko, kaj finfine ni trovis butikon kaj ni luis aŭton. Do kaj fakte mi devas pagi multe por tiu aŭto, do ŝajnas, ke la tuta afero estas fiasko. Kaj mi luis mian aŭton, mi prenis miajn valizojn el la taksio, mi metis ĝin en mian aŭton, kaj mi diris dankon al la taksiisto, mi donis la monon, ni enaŭtiĝis kaj mi komencis veturigi la aŭton ĝis Port Stevens. Fakte tio estas la nomo de la loko, al kiu ni volas iri. Do mi veturigis la aŭton, kaj post 30 minutoj mi ekpensis, nu fakte kie estas mia kamerao? Kaj mi turniĝis al mia edzino, kaj ŝi dormas apud mi, kaj mi vekis ŝin, kaj mi diris, nu kie estas mia kamerao? Kaj ŝi diris, ha fek, ha fek, ĝi estas en la taksio. Kaj mi diris, ah, fek, ne, kion ni povas fari? Kaj ŝi diris, pardonu min, ĉu mi povas reiri al Sidnejo? Eble ni povas trovi la taksiiston? Kaj mi diris, ne, ĝi estas perdita. Kaj ŝi diris, ne, ni devas reiri. Do mi fakte turnis la aŭton kaj reiris al Sidnejo, ĉar mi memoris, ke la taksiisto diris, ke li reirus al stacidomo, ĉar li fakte atendas alian homon. Do ni reiris, kaj mi scias, ke ĝi ne estas tie, sed mi ne volas kaŭzi strangan aŭ ne strangan. Mi simple ne volas sentigi mian edzinon malbona. Do ni reiris al stacidomo, kompreneble li ne estas tie, kaj tio signifas, ke mia kamerao kaj stabilo estas tute perdita. Kaj mia edzino sentis ege malbone, kaj mi estas iom malfeliĉa pro tio, ke ni devis, ne devis, ni vojaĝis al Atamen por aĉeti aŭ lui aŭton ĉipan, sed post tiom multe da fiaskoj ni devas lui fakte multekostan aŭton. Kaj tiam ni decidis, nu feke, ni devas iri al Port Stevens, do aŭ haveno Stevens. Do ni veturigis aŭton dum 3 horoj, ni atingis ĝin, estas preskaŭ la nokto. Ne, ĝi estas preskaŭ la nokto, la suno komencas subiĝi, mi supozas. Kaj ni tiam simple vojaĝis ĉirkaŭ la loko iomete, vidis la strandon kaj tio plu, naĝis en la naĝejo iomete, sed mi ankoraŭ estas iom malgaja pro tio, ke mi ne plu havas kameraon.
Kai mi devo succedere in novembre, tio significa che chi mi revenos al Sineo mi devo spesi le 300 lado in tutte, poi succedere in novembre cameron, se chi non vi posso fare vedere. Kai mi devo tio malbone, mi devo sentire mia edzino malbone. Chi non vi posso fare? Questo è fama proverbo in esperanto per la situazione, chi oggi è di nuovo? Gi estas de plendo kaj ploro ne foriĝas doloro. Bone, mi finfine povas uzi tiun proverbon, do almenaŭ tio estas bona afero, do tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj ŝtelos vian kameron.